Bokajan Eastern Range Forest asaikam atum aphan rat ahin pen kachoro pon. Bokajan Eastern Range Forest asaikam pen non malom dode sangse aron re pen thengpi kanghu atum aphan kenepdun thekji aphan sai dengponlo. Lasonsi Borjan ahavar Dillai lapen Hidipi Moi Ingti ahavar ingnam ahormu kaike amat kanghu chimitme pin pu pen Bokajan Eastern Range Forest ACF Pranab Terang, Ranger Nixon Ronghang lapen ari asangho atum pen ajo vang tame cherok tok pen keton kelang padoponsi penang an aron re pen kepon kanghu athengpi neppon longlo. Sojok rat atum pen forest asaikam atum aphan kanghu athengpi kenep pen Karbi Anglong athengpi thengphrang keraikomdun thek apot rat atum pen kachoropi pajirpon. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkepali abirta Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.